kasih udah ngeklik video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Selamat menonton. Sinian Pak, sinian Pak. Hop, hop.